Бон хорз, эфиры программа «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». О, бон хорз. Ӕмӕ та нӕ программӕ райдайдзыстӕм нӕ дуджы ахсджиагдӕр цаутӕй. Ивгъуыд суткӕйы нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынтӕ сбӕрӕг ис 39. Абарыны охыл къуыри размӕ уыдысты 49. Бӕрӕггӕнӕнтӕ нын ӕрвитынц фӕлхасадмӕ цӕстдарӕг службӕйӕ. Сындӕггай цӕуӕм нӕ бӕллиццаг нысанмӕ. Уыцы фӕндаг та баст у нал кӕй ахастӕй, нал кӕй хъуыддӕгтӕй ӕмӕ ма раст ныхӕстӕй дӕр. Нӕ программӕ цы цаутыл цы цауты фӕдыл акӕндзӕн абон, уыдон дӕр ӕвдисӕн сты ӕхсӕнады ӕмӕ ахастытӕн. Дзурӕг сты, адӕммӕ цардмӕ цы цӕстӕнгас ис, ууыл. Дзӕгъӕлы нӕ загъдӕуыд, пандемийӕ ӕргом кӕны ӕхсӕнадӕн куыд йӕ хуыздӕр хъуыддӕгтӕ, афтӕ фауинаг ӕмӕ раппӕлинаг чи нӕу, ахӕм хабӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ абон нӕ ныхасы сӕр фылдӕр уыдзӕн адӕмы тыхст рӕстӕджы куы бахауынц, уӕд сӕм се ххуысы къух чи бадары, уыдоныл. Чи сты нӕ рӕстӕджы хъайтартӕ, социалон хызты цъыфкалӕг пъисыртӕ ӕви ӕнӕдзургӕйӕ йе мбӕстаджы рис йӕхимӕ чи айсы, уыдон? Цӕмӕ сты цӕттӕ адӕм фыдбылызы рӕстӕг? Люда, абарыны фыдбылызтыл дзургӕ кӕд уӕд ма иу дӕнцӕг. Ӕрӕджы Ирыстоны хӕххон хъӕутӕй иуы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый куыд фӕзӕгъын, уый куыд фӕзынд адӕмы цардыл? Гъеуыдӕттыл ӕмӕ ма ӕндӕр хъуыддӕгтыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Кадиты Юриимӕ, Алагиры районы администрацийы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хайады сӕргълӕууӕг Гатеты Таймуразимӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Доброе сердце»-йы разамонӕг Гуыбаты Маринӕимӕ. Ӕгас нӕм цӕут! О, бон хорз. Хорз бонтӕ уын кӕнӕд. Ӕмӕ райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр цауыл банымайын кӕй фӕстаг бонты еумӕй, ома Тибы цы зынгсирвӕзт ӕрцыди йе уыдоныл. Иннӕ хъуыддӕгтыл сындӕггай фӕдзурӕм уӕддӕр алы бон дӕр, фӕлӕ ай мӕнӕ афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, ӕнӕрцӕугӕ цау ӕрцыди, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕтӕй ахсджиаг фӕкасти махмӕ. Маринӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уым бынаты уыдтӕ ды, ӕвдисӕн дзы уыдтӕ, уымӕн ӕмӕ ацыдтӕ дӕ куысты фӕдыл, бабӕрӕг кодтай Тибы цӕрджыты. Цы дзы федтай, цы уавӕр уыдысты адӕм? О, бон хорз. Мӕ сыхаг мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, Тибы, дам, дыууӕ хӕдзары басыгъди, зӕгъгӕ мӕ цом фенӕм, зӕгъгӕ мӕ. Ӕз ахӕм хабар куы фехъусын, уӕд ацӕуын. Мӕ ссыдтӕн мӕ дӕ фыдгул дӕр афтӕ. Дыууӕ хӕдзары басыгъдысты, сӕ къултӕ дӕр рызгъӕлдысты. Кӕмдӕр ма къул баззайы, ам къултӕ дӕр дурын къултӕ нӕ уыдысты мӕ ноджы тынг тӕвд бон уыдис мӕ арвы цӕфӕй, дам, уыди. Ӕмӕ бынты быны сыгъд бакодтой, ницыуал дзы баззади. Уыдон уыдысты Кучиты хӕдзар иу, иннӕ та уыди Гайты хӕдзар. Арв ӕрцавта Кучиты хӕдзар ӕмӕ тӕвд нӕ уыди. Мӕ зӕронд хӕдзӕрттӕ мӕ спичкӕйау ссыгъди мӕ ныггуыпп ласта дыууӕ дӕр мӕ цыбыр рӕстӕгмӕ. Сӕ дзаумӕттӕ дӕр сӕ бон нал сси рахӕссын, ницыуал, нал документтӕ, нал дзаума, хӕдзар дзаума, ницыуал. Афтӕмӕй. Марина, цӕмӕй йӕм барӕм, махмӕ кӕсынц, куыд фӕзынц дунейы не рдӕг мах телеканалмӕ фӕкӕсы. Ӕмӕ цӕмӕй йӕм барӕм, афтӕ зӕгъыс, дыууӕ хӕдзары дзы басыгъд, уӕвгӕ ма дзы цал и? Мӕнӕ цӕрынц, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ. Авд хӕдзары сты Тибы, аст хӕдзары сты. О, авд хӕдзары, аст хӕдзары, фӕлӕ дзы мӕнӕ ергайтӕ мӕ кучитӕ бузныг уыдонӕн, уыдон дзы куы нӕ баззадаиккой, афонмӕ Тиб дӕр нал уыдаид. Стыр бузныг уыдонӕн зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ хъӕу хъӕу уыдоны номыл баззади мӕ сыл ахӕм бӕллӕх ӕрцыди. Раст зӕгъгӕйӕ, гайты дӕр ма кучиты дӕр мах зонӕм, нӕ телекомпанийы кусджытӕ, уымӕн ма уым систам сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ дыууӕ бинонтыл дӕр тыххӕй дӕр. Нӕ программӕ «Фӕрдгуыты архайджытӕ» уырдӕм ацыдысты. Ӕмӕ уыцы цау куы фехъуыстам, мах дӕр уӕд нын уыди мӕнӕ нӕхицӕн арвнӕрӕгау. Ӕмӕ та уый фӕстӕ дӕр зынгсирвӕзт куы рцыди, уӕддӕр та нӕ уацхӕсджыты арвыстам уырдӕм не сфӕлдыстадон къорды. Къацты Ирина о, ӕрмӕг дӕр цӕттӕ у ӕмӕ йӕ бакӕсӕм ӕм? О, бакӕсӕм ӕм. Ӕрмӕг цӕттӕ кодтой, мӕнӕ тӕвдӕй цы фӕхонынц, афтӕ, уымӕн ӕмӕ хӕрзӕрӕджы сыздӕхтысты хохӕй. Цы дзы федтой ӕмӕ цы уавӕр сты адӕм, уымӕ бакӕсӕм. Табуафси. Тибы ма цӕргӕйӕ баззадысты нымадӕй ӕртӕ хӕдзары. Цалдӕр бон размӕ дзы цы цау ӕрцыди, уый Уӕлладжыры хъӕутыл уайтагъд апарахат ис. Кӕд ӕмӕ ма хуыздӕр уавӕрты цӕрынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕддӕр уал ӕнӕдонӕй ӕмӕ ӕнӕрухсӕй сахуыр сты. Фӕлӕ сыл цы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыди, уый та сын се уӕнгтӕ бынтон амардта. На что Дима как бы стал более серьезный, хотя был до этого веселый, говорит, нет, не хочу, ничего не хочу рассказать. Я говорю, Максим, к чему ты клонишь? Я попросила Максима выйти в этот сарай, о котором он говорил. Он вышел в сарай. Цыппӕрӕмы июны арвнӕрдӕй тибӕгты хӕдзӕртты къултӕ цыма змӕлгӕ кодтой, цӕрджытӕм афтӕ фӕкасти. Иу уысм ӕмӕ арвы цӕхӕр сӕмбӕлд Кучиты хӕдзарыл. Гайтимӕ сӕ хӕдзӕрттӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг лӕууынц ӕмӕ дзы иуыл арт йӕхи куы андзӕрста, уӕд фӕтагъд кодта иннӕ хӕдзармӕ дӕр. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ алфамблӕттӕ пилон скалдтой. Къӕвда уарыд, арвмӕ зӕхх кӕрӕдзи хорстой, ныннӕрыди. Ӕмӕ сӕфтӕй афтӕ ӕнцайгӕ нӕ кодта. Иу афон-иу рахур кодта ӕмӕ та фӕстӕмӕ афтӕ райдыдта. Уалынмӕ цыдӕр къӕрцц фӕцыди, ӕмӕ фӕздӕг скалд иу 10 минуты рацыди афтӕмӕй. Ӕмӕ уалынмӕ пиллон скалд. Хӕдзары пиллон, нӕ? Хӕдзарӕн йӕ пиллон скалди. Уалынмӕ чызджытӕ чидӕр фӕфӕдиси мидӕгӕй бадтӕн хӕдзары. Рауадтӕн, стахтӕн ӕмӕ уже цар судзы. Арты взӕгтӕ мидӕмӕ сӕрбадарӕн нал уыди. Районы центр Алагиры ӕмӕ Тибастӕу фӕндзай фараст километр ис. Сахатӕй чысыл фылдӕр у йӕ цыд. Зынгхуысджытӕм фӕдисы хъӕр ныккӕныны тыххӕй тибӕгты бахъуыди Зӕрӕмӕгмӕ ныццӕуын. Телефонты бастдзинад ӕрмӕст уым ахсы. Цалынмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ цыдысты, уӕдмӕ сахаты рдӕг рацыд. Адзырдтам сӕм, цалынмӕ уыдон цыдысты, уӕдмӕ дыууӕ хӕдзар дӕр арты хъӕбысы аззадысты. Арты взаг сӕ афтӕ бын акодта, мӕ сын гӕнӕн ницыуал уыди. Ӕрбацыдысты иу 12 машинӕ ма сыл дон акалдтой, фӕлӕ ницыуал уыди фервӕзынгӕнӕн. Ме афтӕ саусыгъд баисты. Ам мӕнӕ гыццыл дӕлдӕр цӕрын, фӕлӕ ме фсымӕр царди ацы хӕдзары мӕ уый дӕр горӕтмӕ уади мӕ цалынмӕ цыди, уӕдмӕ дзы ницыуал баййӕфта. Германӕн мӕ уӕле Зӕрӕбег уыдоны бинонтӕ ам уыдысты, ам цардысты. Мӕ уыцы момент дӕлӕ цалынмӕ фосыл зилынмӕ тедта уадысты, уӕдмӕ хӕдзары ничи уыди. Ӕндӕр уыдон дӕр куыннӕ басыгъдаиккой стырӕй чысылӕй. Изӕры фондз сахаты райдыдта мӕ суанг 12-мӕ хуыссын фӕкодтой. Мемӕ нӕ уынут, цыма дзы аззади, уый. Бачъыри. Гайты хӕдзарӕй ницыуал баззад. Куыд ын фехъусын кодтой хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕмӕй сӕ гӕххӕттытӕ, сӕ дзаумӕттӕ иууылдӕр басыгъдысты. Ныр бинонтӕ цӕрынц хъӕуы бын ӕфсӕйнаг хӕдзаргонды. Мах сӕ хӕдзар нӕ баййӕфтам, фӕлӕ дызӕрдыггаг нӕу, ӕххуысхъуаг кӕй сты, уый. Мӕ зӕрды дарддӕр йӕ уый и, ӕмӕ адон сты фыдӕлты бӕстӕ. Еуал азы фӕлӕууыдысты. Мах фыдӕлтӕй уыцы хӕдзӕрттӕ бирӕ бавӕрдтой. Ӕмӕ ныр афтӕ куыннӕ рауайа, фӕстагмӕ дзы мах уыдыстӕм ӕмӕ басыгъдысты ӕмӕ афтӕмӕй рохуаты баззайой, уый гӕнӕн та нӕй. Аразын сӕ хъӕуы, скӕнын сӕ хъӕуы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ куыдтӕтӕ сты, афтӕ нӕ, фӕлӕ сын уӕддӕр сӕ хуыз раздахын хъӕуы, цӕмӕй бынтон рохуаты дӕр ма баззайой ӕмӕ хӕлӕтдзагӕй ма зыной дардмӕ. Ӕмӕ архайдзынӕн истӕуылты, бӕргӕ ӕххуыс фӕзӕгъынц, фӕлӕ дын чи баххуыс кӕны, дӕхӕдӕг куы нӕ фезмӕлат, дын ничи ницы ратдзӕни. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрмӕст гыццыл ӕххуыс исты куы уа. Цемент дурмӕн йӕхи дурӕй дӕр ын скӕнӕн и, уӕддӕр исты хъӕдырмӕг иугыццыл уӕд бӕргӕ, фӕлӕ амал кӕндзыстӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хохӕгты лӕмӕгъ не схондзынӕ. Цы уавӕрты цӕрынц, уый дӕр у фидардзинады нысан. Адӕм разы сты сӕ фыдӕлты уӕзӕг хъахъхъӕныныл ӕмӕ дзы цӕрыныл. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм зын рӕстӕджыты паддзахадон ӕххуыс куы нӕ уыной, уӕд Ирыстоны хӕхтӕ хӕстӕгдӕр 10 азы ӕнӕцӕргӕйӕ баззайдзысты. Афтӕ зӕгъынц, хӕхты чи райгуырд ӕмӕ йын йӕ цард иттӕг хорз чи зоны, уыдон. Къацты Иринӕ, Мӕхъиты Батырбег, Айларты Аслан, Ирыстон ТВ. Ахӕм ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ, зӕрдӕ дзы рисгӕ дӕр кӕны, стӕй уыцы цыбыр ӕрмӕджы рабӕрӕг и канд зынгсирвӕзты кой дзы нӕ цыди, фӕлӕ ма цы фарстӕй тыхсынц ӕмӕ сӕм цы риссаг хъуыддӕгтӕ лыгкӕнинаг и, уыдоны. Фыццаг, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй афтӕ зӕгъынц, нӕ бон фӕдзурын нӕ уыди афойнадыл зынгхуыссынгӕнджытӕм, уымӕн ӕмӕ дзы бастдзинад нӕй. Куыд дӕм кӕсы дӕумӕ, Таймураз, хъуыддаг ӕндӕр куы уыдаид, зӕгъӕм, бастдзинады хабӕрттӕ сӕ нывыл куы уыдаиккой, уӕд дзы ахӕм цау цӕмӕ ӕрцыдаид, ӕмӕ ма службӕйы кусджытӕ ссыдысты ӕмӕ дзы цы ахуыссын кодтаиккой, уый дӕр нал уыди. Ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, уый ӕрдзы ныхмӕ тох кӕнӕн нӕй, ныхас дӕр дзы нӕй, фӕлӕ иу гыццыл сраст кӕндзынӕн, Алагирӕй не ссыдысты уыцы тагъд ӕххуысы машинӕтӕ, ома мӕнӕ зынгхуыссӕн машинӕтӕ, уыдон уыдысты Мызуры бынӕй. Мызуры бын дӕр нӕм ис пожарный часть, уырыссагау зӕгъын уыд, иронау куыд зӕгъон, дӕсӕймаг пожарный часть, мордгӕй ссыдысты. Фӕлӕ хохы уӕле куыд уыдтам, афтӕмӕй уыдысты рагон хӕдзӕрттӕ. Бӕргӕ куы нӕ рцыдаид, фӕлӕ рагон хӕдзӕрттӕ уыдысты сугӕй арӕзт уыдысты сӕ фылдӕр, мӕ уый тыххӕй тагъд сыгъдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕуи хъуамӕ хыссын кӕнӕм машинӕ, арт хыссын кӕнӕм машинӕ, закъон у афтӕ 20 минутмӕ хъуамӕ бынаты сымбӕла. Фӕлӕ Мызуры бынӕй уырдӕмыты 20 минутмӕ никуыдӕй сымбӕлдзӕни машинӕ. Мӕ, ну, ӕвӕццӕгӕн ма цыдӕртӕ баззадаид. Афойнадыл куы 20 минутмӕ куы ссыдаиккой, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй дӕсмӕ 20 минутмӕ ссыдис мӕ уый тыххӕй дзы ницуал баззади. Ер ӕз бынӕттон администрацийы кусӕг дӕн, мӕ зӕй хуыздӕр зонын, цӕмӕ у мӕ куыд у, ома афтӕ дӕр дӕргъвӕтин цӕмӕ у сӕм уыцы ӕххуыс, мӕнӕ арт чи хыссын кӕны, уыдон, кӕд ме хӕстӕгдӕр скӕнӕн, иу та у къазнайы хабӕрттӕ сты, уыдон та къазна хъуамӕ йе Мызуры бын бахъахъхъӕдтой. Нӕ кӕд дзырд-дзырд къахы, Мызуры бын хъахъхъӕд у, мӕ Мызуры бын уыцы част ис, дӕсӕймаг част, нӕ? Арт хыссын кӕнӕн част. Мӕ уыдон хуыздӕр адӕм сты хохоттӕй. Уым цӕуыннӕ ис ахӕм конд къазна, афойнал йӕ Советон Цӕдис нӕ не скодтой, сӕ къухы нӕ бафтыди, ӕртӕккӕ та конд нӕ цӕуы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй хӕстӕгдӕр дзы ахӕм зынгхуыссӕн часть уа, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, бацархайын хъӕуы. Таймураз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ ма искуы ахӕм бӕллӕхтӕ ӕрцыдис Уӕлладжыры комы, ӕмӕ мӕн арвы цӕфӕй басыгъдысты? Арвы цӕфӕй нӕ хъуыды кӕнын. Стӕй йӕ чи Фондзмӕ ссӕдз аз кусынмӕ нӕ хъуыды кӕнын. Стӕй мӕнӕ адӕм сӕхӕдӕг куыд дзырдтой, афтӕмӕй сӕм афтӕ кӕсы ма арвы цӕфӕй, фӕлӕ кӕд мыййаг арвы цӕф ӕндӕр цавӕрдӕр фӕстиуджытӕм ма расайдта, зӕгъӕм, электрон тыхы телтӕ кӕмдӕр цыдӕр дымгӕ Ну, уыдис дымгӕ, дымгӕ мӕ... Арвы цӕф аххос цӕмӕн фӕци, ой фӕрсинаг дӕн. Уый ма, ӕвӕццӕгӕн, уым хъӕуы цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой, арвы цӕфӕй ссыгъдис, уый. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыди. Фӕлӕ мӕнӕ куыд сюжеты куыд уыдис, ома чи нӕм фӕкӕсдзӕни, нӕ, йӕ рабоны онг нырма Алагиры хиуынаффӕйады хайадмӕ йӕ курдиат ничима балӕвӕрдта ӕмӕ йӕ иууылдӕр ӕмбарынц, уыдон сты къазнайы ӕхца. Уыдон афтӕ не сты, мӕнӕ мӕ дзыппы ӕхца ис, ме ӕртыккӕ систон мӕ кӕмӕндӕр радтон. Уыдонӕн гӕххӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ома, Тибы цӕрджыты хъыгдард баййафджыты хъӕуы ныффыссын сӕ курдиат, мӕ йӕ кӕдӕм хъуамӕ бахӕссой? Кӕдӕм? Районы хицаумӕ. Бутаты Арсенмӕ. Цӕмӕй сын цавӕрдӕр хуыз бакӕной, йе уый тыххӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй хъуамӕ сын исты ӕрмӕгӕй дӕр фӕкӕсой, искӕмӕн зӕгъой, ну нӕ, ӕнӕуи сӕм ницавӕр ӕрмӕг и районы хиуынаффӕйадмӕ, фӕлӕ искӕмӕн куы зӕгъой, уӕд сӕм кӕд исчи фӕкӕсид. Таймураз, зӕгъ-ма, ӕмӕ цӕмӕй цӕмӕй баххуыс кӕнын у йӕ бон администрацийӕн, цӕмӕй мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕмӕй фӕкӕса, чи басыгъд, уыцы бинонтӕм? Йе администрацийы къухы цы уый ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕм ӕнӕмӕнг фӕкӕсдзысты. Мӕ зӕгъӕм, арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Ӕз дӕр ой куы загътон, арӕзтадон ӕрмӕджытӕ администрацийы нӕй. Фӕлӕ кӕд сӕргълӕууӕгы руаджы, йӕ хӕдивджыты руаджы искӕмӕнты зӕгъдзысты мӕ кӕм мӕнӕ куыд загътой, кӕм фӕйнӕгӕй фӕкӕсдзысты, кӕм шиферӕй дӕр. О, фӕлӕ ӕрмӕст администрацийы кой дӕр раст нӕ уыдзӕни. Иуӕй хатт ма ахӕм хъуыддӕгты вӕййы, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ амалхъом ӕмӕ хъӕздыг чи у, ахӕм адӕммӕ дӕр курдиӕттӕ. Мыййаг, ничи уыцы фӕндон равдыста ӕмӕ йӕхи гъдауӕй, йӕхи зӕрдӕйы. Абоны онг ничи ма, фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм Ферна кӕд исчи фехъусид, бӕргӕ. Стӕй ма дзы хъуыддаг цӕй мидӕг и? Ды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ зынгсирвӕзтджытӕ, зынгхуыссынгӕнджытӕ уымӕ ӕрӕджиау бахӕццӕ сты. Хъуыддаг бынтон уый мидӕг дӕр нӕй, фӕлӕ цалынмӕ тибӕгтӕ Зӕрӕмӕгмӕ ныццыдысты ӕмӕ уырдыгӕй телефонӕй бадзырдтой, уӕдмӕ дӕр рӕстӕг рацыди. Ӕмӕ ма хъуыддаг уый мидӕг дӕр и. Минут, иу-дӕс минуты, дам, схардз кодтой, схардз кодтам ууыл, цӕмӕй машинӕйыл тагъд-тагъд ныццӕуӕм, уымӕн ӕмӕ Тибы бастдзинад нӕй. Мӕ ма уый та иу риссаг фарста у ацы хъуыддаджы. Тибӕгтӕ, стӕй дзы уӕлей дӕр ма Калаки, фӕлӕ кӕд дзы иу цӕрӕг йеддӕмӕ нӕй, уӕддӕр уыдон дӕр адӕм сты ӕмӕ уыдоны дӕр сӕ уавӕртӕ, цӕмӕй адӕмы мыггаг уой, уый фӕнды. Ма ной раст зӕгъыс, Людӕ, фӕлӕ уыцы фарстатӕ махмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕтгӕ не сты хиуынаффӕйады администрациимӕ. Уый тыххӕй ма уыдон уыцы фарстатӕ сты лыггӕнгӕ мӕнӕ афтӕ цы зӕгъӕм, мегафон, МТС, Билайн, уыдон дзы, ӕвӕццӕгӕн, сӕ Вышкӕтӕ не вӕрынц ма. Мӕ дзы Таймураз мӕнӕ Ростелеком, зӕгъгӕ, кӕй хонынц. Нӕй дзы мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм аппарат ис. Ӕмӕ дзы цӕуылнӕ спайда кодтой? Кӕд нӕ зонынц, нӕ дзы арӕхсынц. Уым дӕр цыдӕр карточкӕ батъыссын хъӕуы, мӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ йе йыл нӕ арӕхсынц, нӕ йӕ зонын, фӕлӕ ахӕм хъӕуты се ппӕт хоххъӕуты афтӕ зӕгъӕн имӕ се ппӕт дӕр ис ахӕм мӕдтӕ. Марина, ницы зоныс уыцы хабӕрттӕн, мыййаг уыцы бастдзинадӕн дзы ӕппындӕр Ницы дзы и Тибы. Нӕй дзы, нӕ? Ницы дзы и. Уыдонмӕ хотя бы сӕм йед куы уыдаид, иу стол вӕрд куы уыдаид ӕмӕ сӕ бон радзурын куы уыдаид, уӕд тагъддӕр уыдаиккой мӕнӕ машинӕтӕ. Ӕз тут тъунелы ацӕуӕнтӕ нӕй. Ӕз уырдӕм цыдтӕн ӕмӕ машинӕйыл мах 20 минуты фӕцыдыстӕм тъунелы. Хуынчъытӕ, хуынчъытӕ, дӕттӕ, цыма уӕлейы дзы кӕцӕйдӕр тъунел, тъунелӕй дон кӕлы. Зынгхуыссӕнгӕнӕн машинӕ 20 минутмӕ мызурӕй сгӕпп кодтаид. Афтиддӕр тъунелы иу 20 минутӕй фылдӕр схардз кодта. Нӕ сӕм телы хъӕди, нӕ сын дони цӕмӕй ахуыссын. Дон сӕм уӕлӕмӕ, дон сын уӕлейы куы уыдаид, уӕд сӕхӕдӕг дӕр искуыдтӕ кодтаиккой. Фӕлӕ ницы, хъӕуы авд хӕдзаримӕ кӕй хъӕуынц. Доны фарста дӕр ахсджиаг у. Уымӕй размӕ дӕр ма дзырдтам нӕ программӕты хӕтӕлтӕ хъуаг сты, уый. Мус фарстайыл бӕлвырддӕр дзырдтат? Хъавӕм, фӕлӕ ма мӕ цы фӕнды, иугӕр мӕ ныр Рахизфарсы районы минӕвар дӕр ӕрбахуыдтам Кадиты Юрий, кӕд ма исчи, кӕд ӕй искӕй ферох и, уӕд бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Ӕмӕ Юрий, иугӕр ахӕм ныхас расайдта нӕ эфир ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты кой кӕнӕм, уӕд мӕ фӕнды раздӕхын мӕнӕ хӕрзӕрӕджы Ӕрыдон районы ӕмӕ Рахизфарсы районыл цы бӕллӕх акодта, уымӕ дӕр раздӕх. Уымӕн ме зонӕм Беслӕны хъӕу ӕмӕ Фарны хъӕу уыдысты, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цавӕрдӕр дымгӕйы зилдухы бахаудысты ӕмӕ адӕмы хӕрдты систа, зӕгъгӕ, уыцы дымгӕ ӕд хӕдзар, ӕд алцы, ӕд исбон. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ, фӕкӕсын цух чи у, уыцы адӕм? Ӕртыццӕджы карз дымгӕ ӕмӕ къӕвда бахъыгдардтой Беслӕныхъӕу ӕмӕ Фарныхъӕу. Фарныхъӕуы дон бабырста ӕртӕ сыхы хӕдзӕрттӕм, пъадвалты, иуӕй-иу хӕдзӕртты пъадвалтӕ дӕр донӕй байдзаг сты. Ӕхсӕв-бонмӕ фӕкуыстой коммуналон кусджытӕ ӕмӕ фыдбылызы министрады хъахъхъӕнӕны кусджытӕ. Къӕвдайӕн ацӕуӕны ног фӕндаг саразынмӕ. Уыцы куыст райсоммӕ скодтой. Къӕвда куы фӕци, къӕвдайы уард куы фӕци, уӕд электрон кусджытӕ райдыдтой сӕ куыст. Уыди дзы бирӕ фӕлдӕхт бӕлӕстӕ. Фыццаг уыдон уыди хъуыди раласын, уый фӕстӕ точы куыст. Зӕгъдзынӕн афтӕ, цыппӕрӕмы изӕрмӕ сыгъдӕг ӕрцыдысты сыхтӕ, хӕдзӕрттӕй дӕр пъадвал, пъадвалты дӕр уыдысты сыгъдӕг, мӕнӕ ил кӕй хонынц, уый дӕр кӕртытӕ, кӕртытӕ дӕр ссыгъдӕг кодтой. Газы куыст кусджытӕ ӕрзылдысты хъӕуыл, токы куыст дӕр уагъд ӕрцыди. Фылдӕр зиан уыцы дымгӕ ӕрхаста Беслӕны хъӕуӕн. Афтӕ дымгӕ пырхгӕнгӕ цыди уынгтӕ, бӕлӕсты, телыхъӕдты, афтӕ цы хӕдзӕртты сӕртӕ афтӕ хаста. Юрий, не ппӕт дӕр ӕй федтам, мӕнӕ интернеты цы ӕрмӕджытӕ апарахат сты Беслӕны медицинон центры кусджытӕ сӕхӕдӕг кӕй систой, уыдон. Ӕмбарын ӕй, уый сымах бӕрны нӕй, уый сымахмӕ нӕ хауы, фӕлӕ уӕддӕр ныртӕккӕ дзы уавӕр куыд у, исты йын зоныс? Царӕй дзы къӕвда уарыди, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сын кӕм рудзынг пырх кодта, кӕм дуар, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уым, куыд мын загътой, фыццаджыдӕр проекттӕм гӕсгӕ донцӕуӕнтӕ растгонд не рцыдысты. Ӕмӕ ӕддӕздыгӕй нӕ цӕуынц, фӕлӕ сӕ куыддӕр мидӕгӕй скодтой ӕмӕ уыцы донцӕуӕн трубатӕ кӕм сыфӕй байдзаг сты, кӕм ӕндӕр цӕмӕйдӕр ӕмӕ сӕм зылд не рцыди. Зылд сӕм не рцыди ӕмӕ уыцы воронкӕтӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, куы байдзаг сты, уӕд дон скалди. Мӕ афтӕ къултыл тӕдзгӕ рцыди. Юри, ныртӕккӕ цал хӕдзары сты ххуысхъуаг ӕмӕ ныридӕгӕн ххуыс кӕмӕн бакодтат? Ӕвӕццӕгӕн уӕм уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сты. Уыцы фыдбылыз куы рцыди, уӕд районы бацӕттӕ кодтам нымайӕн къамис, фыдбылызы нымайӕн къамис. Адӕм сӕ курдиӕттӕ хӕссынц районмӕ ӕмӕ абоны онг ӕртӕсӕдӕй фылдӕр курдиӕттӕ сты. Ӕмӕ алы бон уыцы къамис цӕуынц уыцы хӕдзӕрттӕм, кӕсынц, фыссынц, кӕм цы чи цӕмӕй хъуаг у, Ой, ӕмӕ уже ӕртыккаг бон шифер исӕм ӕмӕ кӕй цас хъӕуы, ӕрдӕр уыцы куыст цӕуы. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй сыхаг районтӕй дӕр уӕм фӕкӕсджытӕ уыдис ӕмӕ кӕд сусӕггаг нӕ уыдис, уыдис. Сусӕгӕй нӕ кӕнӕм, фӕлӕ фыдбылызы хъахъхъӕнӕн министрад ӕмӕ районтӕй дӕр хорз ӕххуыс федтам. Ныр сӕ куы нымайон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг бирӕ уыдзӕн ӕмӕ Алагиры районӕй, Дыгуры районӕй, горӕтӕй, алы ранӕй дӕр нын цыди ххуыс. Чи хирбацӕугӕ адӕм дӕр нӕм уыди. Ацы хабар чи базыдта, сӕхӕдӕг ӕрцыдысты, сӕхи хӕрхытимӕ афтӕ ххуыс кодтой. Стыр бузныг сын. Бузныг. Люда, фӕстӕмӕ куы раздӕхиккам мӕнӕ Тибмӕ, уый мӕ фӕнды, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр рекламӕйы фӕстӕ, куыд мӕнӕн режиссер Юлия Иванидзе куыд зӕгъы, хыл кӕны, рекламӕйы афон дам ӕрцыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ дам уӕ куыст иу чысыл фӕуромут. Ӕмӕ мах дӕр дыууӕ нал зӕгъӕм, иу цалдӕр минуты мӕ тӕртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Куыд загътон, афтӕмӕй цалдӕр минуты дӕр нӕ рацыди Люда ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ куыстмӕ ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ ахсджиаг ныхас. Абон дзурӕм ӕххуыс кӕныныл кӕрӕдзийӕн. Куыд ӕххуыс кӕнӕм зын рӕстӕджы, ӕмӕ куыд загътам, афтӕмӕй рекламӕйы размӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм Тибмӕ. Марина, ды дзы уыдтӕ уыцы хабӕрттӕн сӕ гуылфы, зӕгъӕм, кӕд арт нӕ баййӕфтай, уӕддӕр йӕ цӕфыл уыдтӕ уыцы фыдбылызы. Ӕмӕ ма нӕ фӕнды бафӕрсын, уырдӕм куы цыдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдтӕ, цы рӕтты цыдтӕ, куыдтӕ цыдыстут, стӕй уырдӕм куы схӕццӕ стут, уӕд раргом сты, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕр фылдӕр хъӕндзинӕдтӕ цавӕр сты, уыдон ма дӕм цӕмӕй тыхсынц уыцы хабӕрттӕ. Кӕд гӕнӕн и, уӕд уал ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, дӕуӕн дӕ социалон хызты сыфӕй цы видеоӕрмӕджытӕ райстам, йе уыдон, ӕмӕ уыдон бӕлвырддӕр ӕмӕ ирддӕр ӕвдисӕн уыдзысты, мӕнӕ цы хӕдзары хицӕуттыл нӕ сӕмбӕлдыстӕм гайтыл, йе уыдоны. Табуафси бакӕсӕм уал уыдонмӕ, и фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Кучиты Ирины хӕдзары ссыгъд. Ӕмӕ мӕ бон цӕуын дӕр нал уыди. Тыххӕй сразу дӕр мӕнӕ фондз минутмӕ аскъуыди крыша. Цалынмӕ нӕхимӕ хӕццӕ кодтон, уӕдмӕ узӕн махӕн нӕ хӕдзӕрттӕ байдзаг сты фӕздӕгӕй. Мӕ ницуал рахастон. Единственный ма рахастон мӕ ме внучкӕйӕн йӕ свидетельство. Квартал. О, мӕнӕ. Перфетам, Марина. Иу хъуыддаг мӕ цӕст ӕрдардтон. Марина, мӕнӕ цы федтам, фӕстагмӕ дзы цыдӕр хӕдзары дзаумӕттӕ цыдӕртӕ равдыстат. Уый чи басыгъд, уыдоны бинонты дзаумӕттӕ сты ӕви цы уыди уый? Кӕй ма раирвӕзын кодтой уыдон ӕви цы сты? Уыдон ницуал раирвӕзын кодтой. Куы йӕхӕдӕг ӕй куы загъта Лиза, йӕ свиде, йӕ внучкӕйы Ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын, фӕбӕлвырд кӕнӕм нӕ хъуыды. Ирон адӕм хорз адӕм сты. Ӕртӕ бонмӕ сӕм сӕхиуӕттӕ дӕр сты, мах разӕй дӕр цалдӕр бинонтӕ ссыдысты ӕмӕ сын сластой хыссӕны дзаумӕттӕ, хъӕццултӕ, гобӕттӕ, хуыссӕнгӕрзтӕ, хо. Чидӕр сӕкӕр сласта, чидӕр мах дӕр сластам, ӕз дӕр ссыдтӕн ӕмӕ сластон. Загътон, кӕд дзы хӕринаг дӕр нӕй ӕмӕ сластам сын хӕринагӕй алцыдӕр ӕмӕ уже, уже дзы алцыдӕр уыдис. Мӕ ахӕм уӕздан сылгоймаг у, ахӕм уӕздан адӕм сты мӕ сӕ куы бафарстон, зӕгъын, фӕкӕсӕм уӕм, уӕд нырма сӕхимӕ дӕр нӕма ӕрцыдысты. Ома мӕн ӕрдӕбон загътат, ныффыссой администрацимӕ ныффыссой, зӕгъгӕ, фӕлӕ сӕхимӕ дӕр нӕма ӕрцыдысты. Лизӕ, зӕгъын, администрацимӕ дӕр уӕ ныффыссын хъӕуы, стод уӕз дӕр радзурдзынӕн ӕмӕ мӕ подписчиктӕ дӕр ӕмӕ бирӕ адӕмтӕ фӕкӕсынц, зӕгъгӕ. Мӕ мӕм афтӕ касти мӕ загъта, уӕздандӕр сӕхицӕй адӕм нӕй, ницы хъӕуы. Истытӕ кӕндзыстӕм, ма батыхсын кӕнут макӕй, мӕгуыр заман у. Ӕмӕ ныффысдзысты уӕд цыма? Ӕз дӕр уый зӕгъын. Ныффысдзысты. Ма сӕ ныууадзынӕ ныффысгӕйӕ, Маринӕ. Ныффысдзысты, нӕуӕй, ӕз ма ныффыстон кӕдӕмдӕр, мӕ мӕм уырдыгӕй дӕр рафыстой, сӕ даннытӕ нын раттут. Мӕ йӕ куыд ӕрдӕбон раздӕр куыд загътам, Тибы хӕтӕл нӕй, никуыдӕй сӕм сдзурдзысты. Мӕ уӕд мын загътой, через вас будем, ну, сымахӕй, сымахуылты семӕ ныхас кӕндзыстӕм. Абон сӕм нал ссӕудзынӕн, фӕлӕ райсом ссӕудзынӕн. Еруземӕ подписчиктӕ ӕндӕрӕбон изӕрӕй равӕрдтон дӕс сахатыл. Хӕдӕттӕ мӕ уже 20 мины абон райсом мӕ уже сымбырд кодтам. Иу лӕппу мӕм ӕрбадзырдта, чи уый дӕр нӕ зонын, ӕмӕ загъта, иу цементы тоннӕ сын ӕз мӕхӕдӕг ратдзынӕн. Иннӕ мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, йом отдельно ма сын цыдӕр сарагонд хӕдзари, мӕ йом Сентябры зеды хохы уже уазал вӕййы, дыууӕмӕ йеддӕмӕ нал и. Мӕ мӕм бирӕтӕ-бирӕтӕ ӕрбадзырдтой. Мӕ цӕстуд уадзгӕ дӕр нӕ ныккӕндзынӕн, кучитӕм дӕр фӕстӕмӕ бацӕудзынӕн, ӕмӕ гайтӕм дӕр мӕ сын заявленитӕ ныффыссын кӕндзынӕн, цӕмӕй сӕм администраци дӕр фӕкӕсой. Что лагеры бирӕ хорз хъӕзныг адӕмимӕ сӕм фӕкӕсдзысты. Диссаг нӕу, нӕ хӕдзар цъыбыртты сыгъд бауӕд ӕмӕ ма ноджы ӕфсӕрмытӕ ӕмӕ... Абон дӕр ма мӕм дзургӕ кодтой, ма радзурут, худинаг у, адӕм рынчын сты, мӕнӕ ацы низ адӕмы бабын кодта, хӕринаг адӕмӕн нӕй, мах та, дам, нӕхицӕн хӕдзӕрттӕ агурӕм. Ахӕм уӕздан кӕугӕ кодтой, ома ма батыхсын кӕнӕд мачи уӕхи. Ахӕм ныхӕстӕ кодтой. Таймураз, мӕнӕ ма ӕрдӕбон ацы ӕрмӕджы куыд федтам, Маринӕ кӕй систа, уый, уым сылгоймаг дзырдта Ӕрмӕстдӕр ма сывӕллоны ӕвдисӕндар кӕй рахаста судзгӕ хӕдзарӕй, уый, ӕмӕ йӕ не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ паддзахады фӕстӕмӕ гӕххӕттытӕ скӕнын цы куыройы фыдты сӕрты ахизын хъӕуы ӕмӕ цавӕр цӕлхдурты сӕрты, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Уымӕн ӕмӕ иу ран цавӕрдӕр гӕххӕтт агурынц, иннӕ ран цавӕрдӕр гӕххӕтт, аннӕ ран ноджыдӕр ма цыдӕр гӕххӕтт, иннӕ ран ма гӕххӕтты тыххӕй цавӕрдӕр гӕххӕтт, ӕмӕ афтӕмӕй кӕрон нал вӕййы уыцы гӕххӕттытӕн. Куыд уыдзӕни уыцы бинонтӕн сӕ хабар, кӕд сӕм мыййаг уыцы хъуыддагӕй фӕкӕсын хъӕуы ӕмӕ цӕмӕй сӕ гӕххӕттытӕ цас тагъддӕр, уыйас цыбырдӕр рӕстӕгмӕ фӕстӕмӕ сцӕттӕ уой? Сӕ курдиат иу хатт ма зӕгъын, сӕ курдиат бахӕсдзысты, куыд администрацимӕ, афтӕ гӕххӕттӕ чи аразы, паспорт стъол чи у, уырдӕм бадӕтдзысты сӕ курдиат, кӕд сӕм исты къуылымпыдзинад уа, мӕнӕ йе цыдӕр райваз-байваз, уӕд-иу бынӕттон хиуынаффӕйадмӕ бацӕуӕнт. Ӕз дӕр уый зӕгъын, Таймураз, администраци бӕргӕ хорз фӕзӕгъынц, бакӕндзыстӕм, бакӕндзыстӕм, фӕлӕ хъуыддаг бынмӕ куы ӕхцӕуы, уӕд уыцы Омӕ Юра, гӕххӕттӕ администраци аразгӕ не сты дӕхӕдӕг зоныс. О, ер сӕрмагондӕй уыдонӕн хъӕуы сӕ паспорттӕ ногӕй скӕнын, Уыдон ис нӕм паспортимӕ. Уыдон махӕн мах сӕ хицауад дзуапп нӕ дӕттынц. Мах, фӕлӕ сӕм нӕмӕнгӕй ахӕм хабар мидӕг хъуамӕ иууылдӕр сӕм фӕкӕсӕм. Иу чысыл уӕ бартӕй куыд спайда кӕнат? Нӕ бартӕй дӕр спайда кӕнстӕм. Зӕгъӕнт, иу курдиат куыд ӕмбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ, афтӕ бадӕттынӕд паспорт не стъолмӕ, нӕ? Кӕд исты ракӕ-бакӕ кӕной, уӕд та бафси хиуынаффӕйады, район хиуынаффӕйадмӕ иу ӕрбацӕуӕнт мӕ иу зӕгъӕм. Таймураз, нӕ фӕхӕрам уыдзыстут, мах дӕр уыцы хъуыддагмӕ нӕ цӕст куы дарӕм, уӕд. На, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъыс? Мемӕ хорз. Районы хицау загъта, ӕз йемӕ ныхас кодтон, нӕ дзы уыдзӕни къуылымпы, мӕ нӕуи Арсен куы фӕзӕгъы ныхас, уӕд ӕй сыххӕст кӕны. Мемӕ Хуыцау зӕгъӕд. Ӕрдӕбон дӕр ма ууыл ӕрдзырдтам ӕмӕ Таймураз загъта, ома зын цӕуӕн у хохы фӕндӕгтыл. Маринӕ, ды дӕхӕдӕг цыдтӕ, куыд цыдыстут, цы баййӕфтат, ногӕй та уыцы ныхасмӕ раздӕхӕм. Ер ёрдӕм. Зынг ахуыссынгӕнӕн машинӕ, куыд ӕй хъуамӕ 20 минутмӕ сгӕпп кодтаид, нӕуи фӕндаг хорз куы уыдаид, уӕд дзы 15 минутмӕ дӕр. Фӕлӕ афтид тъунелы фӕцыдыстӕм мах сахатмӕ, сахат, сахатмӕ хӕстӕг. Дзыхъхъытӕ, къуыппытӕ, мӕ дзы ӕндӕр ницы хъӕуы, мӕнӕ зӕронд асфальт чи ёйзод дӕр ныккал, бацӕуӕнтӕ дзы нӕй. Что дзы телы, ну, телы хъӕд нӕй, кӕдӕм радзурой, уый нӕй, дон сын нӕй. Мӕн ӕрдӕбон ма дзырдтон ардӕм куыстӕн уӕд хъӕуы поселковый советы хицауимӕ ӕмӕ фараст Чермен кучиты 900 метр йеддӕмӕ сӕ нӕ хъӕуы хӕтӕл Тибмӕ, 600 та зӕрӕмӕгмӕ. Хендӕр дзы ницы хъӕумӕ, дон дӕр дзы скӕндзысты, мӕ гыццыл фӕндӕгтӕм фӕкӕсой мӕ адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр цӕрӕн уа. Диссаг ма мӕм уый касти, ӕмӕ Берд дӕр загъта, Берг загъта, уый дӕр йӕхӕдӕг дӕр дзырдта, уым хохы цӕрджытӕ. Мах ардыгӕй ацӕуын фӕнд нӕ кӕнӕм, фӕндгӕ дӕр нӕ нӕ кӕнӕм. Мӕнӕ гыццыл уавӕртӕ куы уаид, зӕгъгӕ, уӕд. Ӕмӕ уый мӕнӕ хъӕбатырдзинад у, уымӕ уавӕртӕ фӕцӕрын ӕмӕ сын истӕмӕй баххуыс кӕнын нӕ бон цӕмӕй уа, уый Хохаг уӕздан адӕм сты. Хохаг уӕздан адӕм, мӕнӕ рагон адӕм куыд уыдысты, афтӕ дзурын дӕр нӕ уагътой. Кӕй баластам, уыдон машинӕ куы истам, уӕддӕр афтӕ кодтой. Ницы хъӕуы, ис нӕм, мӕнӕ диссаг зын уыд, зӕгъӕм, фӕстӕмӕ дӕр куыд аласӕм, ну хӕринаг дӕр ӕмӕ цыдӕртӕ. Уыцы уӕздан ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг бахастам. Нӕуи та уыцы ӕфсӕн вагоны мӕ дзы Ну, бирӕтӕ загътой, фӕкӕсдзыстӕм. Хорз хъуыддаг у. Фӕстаг мах тынг арӕх фӕдзурӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр балоны тыххӕй, зын сахат баххуыс кӕныны тыххӕй. Уыцы вагоны кой скодтай, мардӕбон дӕр дзырдтам, ома мах уырдӕм куы цыдыстӕм нӕ ӕрмӕджытӕ исынмӕ, сӕрмагонд программӕ, уӕд уыцы вагон Лизӕйӕн у, мӕнӕ йӕ уырыссаджы хъуыддӕгтӕ кӕм фӕкӕны, уыцы вагон у. Мӕ сын ныр рӕстӕгмӕ ӕвӕццӕгӕн уым цӕргӕ ӕрцӕудзӕни ирӕцы уавӕрты тыххӕй. Мӕнӕ куыд, куыд загътон, афтӕмӕй подписчиктӕ дӕр ну тынг загътой алыздыгӕй ӕххуыс кӕнын. Цалдӕр адӕймагӕй дӕр бадзырдтой, что мӕнӕ районы хицау дӕр Арсен бузныг, уый дӕр загъта, фӕкӕсдзыстӕм, что дзы цалдӕр сӕхи схъӕр кӕнын нӕ бауагътой, фӕлӕ загътой, чи хъӕдӕрмӕгӕй, чи цементӕй, кучитӕн дӕр ӕмӕ кайтӕн дӕр фӕкӕсдзыстӕм. Куыд нӕ бон у афтӕ? Марина, хорз махмӕ цӕмӕ схъӕр кӕ, фӕлӕ сӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ дӕ социалон сыфыллот дӕр фехъусын кӕ. Уадз ма сӕ радзурдзынӕн райсом. Уадз ма сӕ адӕм зоной хорзӕй хорз зӕгъын, фӕзӕгъын цы мбӕлы. Фӕлӕ иу чысыл нӕ ныхас куы фӕуӕрӕхдӕр кӕниккам, мӕнӕ цы хъуыддӕгты кой кӕнӕм, йодонӕй ахизгӕ ма мӕ цы зӕгъын фӕнды. Ӕппынӕдзух фӕстаг цалдӕр азы дзурӕм туризмы райрӕзтыл. Ӕмӕ мӕнӕ Таймураз, Маринӕ, цӕй кой кӕнӕм, дон дзы нӕй, фӕндӕгтӕ зын, фӕкӕсын сӕм хъӕуы, афтӕ хъӕуы, уфтӕ хъӕуы. Уӕд нӕм турист разы уыдзӕнис йӕ ахӕм уавӕртӕм цӕуынмӕ ӕмӕ уӕлдайдӕр йӕ фӕллад уадзынмӕ ӕви фӕллад дӕр не суадздзӕн ахӕм рӕстӕджыты ӕмӕ ахӕм уавӕрты, куыд уӕм кӕсы? Ай, ӕргом куы зӕгъон, уӕд фӕндӕгтӕ дзы сты тынг ӕвзӕр уавӕры. Мӕ уыцы фӕндӕгтӕн ис хицау, чи сӕм хъуамӕ кӕса. Ну, кӕсгӕ дӕр сӕм кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ Маринӕ куыд загъта, тоннель чи у, уый, ома ӕвзӕр уавӕры и, уый раст конд не рцыди уыцы тоннель. Мӕ ӕртӕккӕ ма йӕ райдианӕй фӕстӕмӕ. Йӕ райдианӕй. О, ӕртӕккӕ агурын чи йӕ скодта, куыд скодта, уый же ничиуал ссардзӕн. Советон, Советон Цӕдис рӕстӕг конд ӕрцыди. Мӕ раст конд нӕу, мӕ йӕ иуӕй-иу рӕтты дзы тӕдзгӕ дӕлӕмӕ кӕн, мӕ зымӕгон дзы цыбыр ныхасӕй бацӕуӕн дӕр нӕй, бынӕй ныйих вӕййы. Мӕ дзы машинӕ ӕвзӕрӕй бацӕуы. Мэр ахъуыды кӕнут, кӕм дзы дон вӕййы, кӕм ныйих вӕййы, мӕ йӕ пырх кӕны, уыцы ӕрдз чи у, йӕ пырх кӕны. Мӕ йын саразӕн та район ахӕм ӕрмӕг нӕй, ахӕм куыстуат дзы нӕй, цӕмӕй йӕ сцалцӕг кӕна, уый. Ну, республикӕйӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон ницы у дӕр рагӕй ис, рагӕй раттӕм нӕ курдиат уӕлдӕр, ома республикӕмӕ, фӕлӕ афтӕ ис уыцы уавӕрмӕ. О, раст ӕй зӕгъыс, Юра, ахӕм уавӕртӕ дзы куы уа, ахӕм фӕндӕгтӕ дзы куы уа, дуканитӕ дзы куы нӕ уа, бастдзинад дзы куы нӕ уа, уӕд цавӕр турист бацӕудзӕни уырдӕм? О, бацӕудзыстӕм, мӕнӕ нӕхӕдӕг афтӕ боныгон бацыдыстӕм изӕрӕй рацыдыстӕм. Донмӕ бацыдыстӕм, дыууӕ доны дзы Донмӕ ныххизӕн дӕр дзы нӕй, мӕнӕ почкӕты донмӕ ныххизӕн дӕр дзы нӕй, мӕ дзы хъӕуы, кӕд дзы хъӕуы иу фондз машинӕйы. ныккалын бетон, уый тыххӕй мӕ уым ӕндӕр ницы фӕлӕудзӕн. Мӕ республикӕйӕн тынг зынаргъ у почкӕты дон. Мӕ йӕм кӕцӕй нӕ цӕуынц, дӕлӕмӕ здӕгӕй сылгоймаг фӕцыди мӕ дыууӕ къуыримӕ йӕхи сдзӕбӕх кодта. Иууылдӕр афтӕ ницы дзы хъӕуы, гыццыл фӕндӕгтӕм базилын, ма адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр уа. Стӕй ма афтӕ зӕгъын, цыма дзы ис цӕстытӕ дзӕбӕхгӕнӕг дон дӕр. Мӕнӕ йодоны кой дын кӕнын, зӕрдӕйы дон. Мӕнӕ почкӕтӕ дыууӕ къуыримӕ дзы почкӕ дуртӕ рацӕуынц ӕнӕрыстӕй. Майордом фондз машинӕйы фылдӕр нӕ хъӕуы бетонердын куы зӕгъын. Уый о раст фӕлӕ ма мӕм иу фӕнд ис мӕ мӕнӕ нӕм чи кӕсы иннӕ районтӕй дӕр, бирӕ районтӕй цӕуынц уырдӕм, нӕ? Мӕ уӕ хорзӕхӕй, уӕ фӕстӕ ӕфснайгӕ кӕнут. Уӕ фӕстӕ уыцы пластмасс ботълатӕ мӕ гӕххӕттытӕ мӕ цыдӕртӕ, уым дӕр адӕм цӕры. Мӕ уыдон дӕр, уыдон дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, уӕдӕ куыд. Таймураз Рахизфарсы районмӕ цӕмӕ бакастӕ, уыдонӕй тынгдӕр Ӕмӕ йӕ куы нӕ фед, Юрикмӕ куы нӕ бакӕна, а, нӕ йӕм бакастӕн. Нӕ уый зӕн, ома, бирӕ, иууылдӕр районтӕ фӕзӕнц мын, ме мкусджытӕ иннӕ районтӕй, уыдон дӕр мын фӕдзурынц, мӕнӕ дзы вӕййӕм. Мӕ зӕн, хорзӕхӕй, айдагъ-амӕй нӕ дзурын, афтӕ йӕ нӕуи дӕр дзурын, комкоммӕ дӕр ӕй дзурын. Зӕн, хорзӕхӕй уӕ фӕстӕ ӕфснайгӕ кӕнут. Нӕ цӕсгом. Ӕндӕр Кӕдӕй дзурӕм ууыл уыцы хъуыддӕгтыл. Нӕхицӕй ма уал райдайӕм, уый фӕстӕ, дам, бӕрӕг уыдзӕни. Юрий, дзурӕм мӕнӕ зын сахат кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕныны хъуыддагыл. Куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ ацы пандемийӕ чи у, кӕй хонӕм нӕ, уый адӕмы ӕнгомдзинадыл сахадыдта ӕви нӕ, дӕумӕ гӕсгӕ? Стӕй кӕцырдӕм аивта адӕмы зондахаст? Ну, ам зын зӕгъӕн ныртӕккӕ, кӕцырдӕм раивта адӕмы сӕрызонд, уый мах куыст цы куыст кӕнӕм пандемийы адӕмы бахъахъхъӕныны тыххӕй, нӕ куыст цыди йӕ райдайӕны йӕ абоны бонмӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕмбарын кӕнӕм уыцы низ Куыд ӕвзӕр у ӕмӕ йемӕ цы фыдбылыз хӕссы, уый. Фыццаджы бонӕй ермӕ адӕмӕн дзурӕм, цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты бадой, уӕлдай цы дӕттӕмӕ ма кӕной, уый тыххӕй. Газеты, телевидение, мӕнӕ Инстаграмы сыфтӕй, больницӕйы дохтыртӕ дӕр ӕмбарын кӕнынц, цы низ у, уый. Уӕддӕр адӕмы Цасдӕр рӕстӕг нӕ уырныдта, уыцы низ цӕуы, уый, цалынмӕ рынчын кӕнын нӕ байдыдтой, уӕдмӕ. Иу фӕстӕ уавӕр гыццыл фӕхуыздӕр и, йер та мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг кӕсын ӕмӕ адӕм ӕддейы фӕфылдӕр сты. Люда, куыд фӕзӕгъынц, зӕцы ран тынг уарзынц, ӕмӕ нӕ уазджытӕ сӕхицӕй дӕнцӕджытӕ хӕссой. Юрий, ды уыдтӕ уыдоны хсӕн, уыцы адӕмы хсӕн ӕмӕ кӕй нӕ уырныдта раздӕр? Уыдтӕн. Дӕхӕдӕг? Мӕхӕдӕг. Бӕрнон кусӕг уӕвгӕ. О. Сымах та? Ӕз нӕ. Нӕ уыдтӕ Нӕ уыдтӕн. Фыццаг бонӕй дӕр дзырдтон ӕз алы районмӕ дӕр ермах хӕринаг иронау, иронау 640 бинонтӕн аластам мах хӕринаг алы алы районмӕ дӕр, Беслӕнмӕ дӕр, Хуымӕллӕгмӕ, Брутмӕ, скӕсӕй нӕ ракастӕн ахӕм ран нӕй. Мӕ се ппӕтӕн дӕр ластон маскӕтӕ. Тынг бирӕ адӕм, мӕнӕ хуыйӕг, хуыйджытӕ чи сты, уыдон, чи-иу мын 100 маскӕйы бахуыдта, чи 200-ӕй. Мӕ сын маскӕтӕ дӕр ластон. Мӕхӕдӕг перчаткӕты, маскӕты мӕ афтӕ зӕгъын, ме рмӕн ӕмӕ сыхӕгтӕй дӕр цалдӕртӕ фӕрынчын и. Мӕ сын ӕз афтӕ зӕгъын, ӕз кӕмтӕй кӕсӕгмӕ кӕцӕй нӕ ракастӕн, ахӕм нӕй. Мӕнӕ дӕр мӕ сумкӕйы ис антисептик, перчаткӕтӕ, маскӕ. Мӕ се ппӕтӕн дӕр дзырдтон, маскӕты цӕут, перчаткӕты цӕут, мӕ ницы кӕндзыстут. Мӕнӕ ердӕн ӕз иу бон дӕр мӕ хӕдзары нӕма фӕдӕн. Мӕ мӕ бинонтӕ дӕр дзӕбӕх, мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр Хуыцауы фӕндӕй нӕ фӕрынчын дӕн. Ӕз ӕууӕндыдтӕн, мӕ се ппӕтӕн дӕр дзырдтон, фӕлӕ худтысты мыл. Худтысты. Худтысты. Нау та ер кусгӕйӕ цавӕр къуылымпыдзинӕдтыл сӕмбӕлыс? Ер куы райдыдта карантин, уӕдӕй абонмӕ дӕхӕдӕг дӕр зӕгъыс, дӕ еунгӕ дӕр кӕнӕм социалон хызты, дӕ куыст иу бон дӕр нӕ банцади. Цы дын ӕххуыс кӕны, чи дын ӕххуыс кӕны, стӕй къуылымпыдзинӕдтӕ та сӕ мидӕг сты? Ӕххуыс мын кӕнынц мӕ подписчиктӕ тынг бирӕ адӕм. Ӕз мӕнӕ ерӕй бамбӕрстон, адӕм кӕрӕдзийы бирӕ уарзынц. Уыдон сты ныхӕстӕ, ирон адӕм кӕрӕдзийы нӕ уарзынц ӕви иннӕ адӕм дӕр, иннӕ адӕмтӕ дӕр кӕрӕдзийы нӕ уарзынц. Ӕрбангомдӕр сты. Кӕмӕн йӕ бон вӕййы 100 рублей 100 сом ӕрбаппарын, кӕмӕн йӕ бон вӕййы мӕ мӕм иу фондз гусионӕй банкӕй ӕрбахӕссы, чи мын ссад голлаг балхӕны, мӕ сӕхи хъӕр дӕр нӕ фӕкӕнынц, чи дзаумӕттӕ ӕрбаласы, мӕнӕ ӕртӕккӕ по сезону дзыкъынног дзаумӕттӕ, дуканитӕ дӕр цыдӕртӕ. Ӕмӕ ӕрбангомдӕр сты адӕм. Зындзинад та цы? Зындзинад та ацӕуын фӕцӕйцу ӕмӕ дӕ бауромдзысты. Мӕнӕ бинонтӕм баластай ӕмӕ дын бынӕй Инстаграм уӕхӕдӕг ӕй зонут, фӕфыссынц. Адонӕн дзы сӕхицӕн пайда куы нӕ уаид волонтертӕн, иронау ӕй нӕ зонын куыд у. Бархионтӕ. О, бархионтӕн дзы пайда куы нӕ уаид. Мӕ афтӕ фӕзӕгъын, уымӕ дзы сымах дӕр пайда кӕнут. Адӕм мын ацы низы, низы рӕстӕджы сӕхиуӕттӕ, сӕхиуӕттӕм куы нал цӕуынц. Ӕз нӕу мӕ бон сӕ мыггӕгтӕ радзурын, кусджытӕ, больницӕйы кусджытӕ, центр нӕ, фӕлӕ иннӕйы. Иу, ӕвӕццӕгӕн, иу ссӕдз адӕймагӕн аластон хӕринаг. Уый тыххӕй мӕ сӕ зарплатӕтӕ-иу райстой, мӕ хостӕ балхӕдтой. Мӕ мӕм маскӕты видеосвязӕй семӕ дзырдтой тыхулӕфтӕй. Мӕ уыдонмӕ се фсымӕртӕ мӕ сӕ хотӕ дӕр нӕ цыдысты. Мах-иу сауджын, мӕнӕ бирӕгъзӕнджы сауджын Иосиф, Йой йӕ машинӕйыл, уый маскӕ дӕр никуы бакодта, ӕз-иу маскӕ, перчаткӕ, мӕ-иу сын аластам ӕмӕ хыл кодтой, цӕмӕ адӕм рабыр-бабыр кӕнут, низ рахӕсс-бахӕсс кӕнут. Мӕнӕ хӕринаг ныххастам, уый уый тыххӕй иу бузныг ничи загъта, фӕлӕ кӕдӕм ӕй рахӕсс-бахӕсс кӕнӕм ис. Ма ахӕм адӕм бирӕ сты ныртӕккӕ уӕлдайдӕр раргом сты. Рабӕрӕг сты, гъойер. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай сбӕрӕг и, уый дӕр та дӕ социалон хызтӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, зоныс, бирӕ адӕмимӕ ӕмбӕлыс, бирӕ адӕммӕ цӕуыс, ӕмӕ фыссынц, зӕгъгӕ, хостӕ нӕ фаг кӕнынц, ахӕм курдиат ды дӕр равӕрдтай, кӕд искӕмӕ хостӕ уӕд. Иннӕмӕй нын поликлиникӕты разамонджытӕ афтӕ зӕгъынц, хостӕ фаг ис, алкӕмӕн дӕр рвитӕм цас хъӕуы, уыйбӕрц. Цымӕ цӕгдзинадӕй та уавӕр куыд у? Адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ Ер мӕхӕдӕг куы уыдаин рынчын, нӕ загътаин, нӕ? Мӕ бинонтӕй дӕр Хуыцау бахизӕд, мӕ бинонтӕй дӕр ничи у, фӕлӕ мӕм фысгӕ нӕ кӕнынц иууылдӕр, мӕн WhatsApp-мӕ дӕр, директмӕ дӕр. Ӕмӕ участковый дохтыртӕ сты иууылдӕр рынчын. Ремны Алагиры районы. Гуцалов уыди, йӕхӕдӕг дӕр фӕрынчын и. Бирӕ дохтыртӕ фӕрынчын сты. Мӕ цӕмӕй дохтыр ӕрбацӕуа, уый тыххӕй фӕхъӕуы суткӕмӕ ӕрдӕг лӕууын. Рафыссынц, се ппӕтӕн та фыссынц иухуызӕн хос. Азитромицинмӕ нал ӕй хъуыды кӕнын. Хёсы хос. Мӕ науи уыдон тынг зынаргъ не сты, фӕлӕ уӕддӕр кусгӕ куы нӕ кӕнай, мӕ хӕринаг фылдӕр фыццаг балхӕнай, ӕви дӕхицӕн хос балхӕнай. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, кӕнӕ сыдӕй амӕлдзынӕ, хостӕ куы балхӕнай, уӕд, кӕнӕ та низӕй амӕлдзынӕ, хӕринаг куы балхӕнай, уӕд. Ӕмӕ поликлиникӕмӕ ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг кӕйдӕр тыххӕй бацыдтӕн. Мӕ мӕм йедтимӕ слӕууыдысты распылителимӕ, сӕхӕдӕг маскӕй, кӕдӕм цӕут? Мӕнӕ зӕгъын, ацы адӕймагӕн хъӕуы хос. Ну, нӕ мӕм цыди видео исын, тыххӕй мӕ уыцы адӕймагы хорз зонын. Ӕмӕ уал заявлени ныффыссут. Мӕнӕ уӕлӕмӕ куы нӕ уадзут, уӕд уын заявлени кӕдӕм ныффыссӕм? Мӕ афтӕмӕй раздӕхтыстӕм, мӕ еу та дзырдтон мӕ подписчиктӕн, ӕмӕ ма мӕм иуи аптечка 15, зӕгъгӕ, Лариса, ӕмӕ ёй дӕр иумӕ ёймӕ, мӕ мӕнӕ иу къуырийӕ иу къуырийӕ фылдӕр иу аст боны дӕр фӕуӕд, иу фондз, 50 семей мы хостӕ радтам. Балхӕдтой та нӕ подписчиктӕ. Таймураз, мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕ цӕй тыххӕй загътон, гӕххӕттытӕ иуӕй хатт адӕймагӕн йӕ цардӕй ӕмӕ йе нӕниздзинадӕй зынаргъдӕр свӕййынц. Алы рӕтты сӕ агурын райдайынц ӕмӕ сӕ цалынмӕ фӕагурынц, уӕдмӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ адӕймаг йӕ адзал ссары. Фӕлӕ цы зӕгъинаг уыдтӕн, иугӕр уыцы ныхас расайдтам мӕнӕ коронавирусимӕ баст, уӕд ныртӕккӕ ӕгас республикӕйы дӕр ӕмӕ Хуыцау хорз, къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц ног рынчынтӕ. Алагиры районы уыдонимӕ уавӕр куыд у? Алагир районы дӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу сӕ нымӕц сты рынчынтӕн 278, ердзы йодонӕй абоны онг сдзӕбӕх сты 74 адӕймаджы. Ер иннӕтӕ чи хӕдзары, чи ардӕм, кӕй ардӕм горӕтмӕ раластой рынчындонмӕ, афтӕ сты, хабар афтӕ у. Уавӕртӕй иу уӕззау уыди Рахизфарсы районы дӕр. Фыццаг ныртӕккӕ Ӕрыдоны район у районтӕй, районты хсӕн рынчынтӕ сӕ бӕрцмӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕм уыдысты, уый ма Рахизфарсы район дӕр. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Юрий, ныртӕккӕ рынчынты нымӕц къаддӕргӕнгӕ цӕуы ӕви нӕма ивы бӕрӕггӕнӕн? Рынчынтӕ фӕкъаддӕр сты. Куыд зоны, афтӕмӕй нӕ рынчындоны. 16 рынчыны хуыссы, коронавирусӕй рынчын чи, уыдон. Нӕ рынчындоны кӕмӕй зӕгъыс? Беслӕны рынчындон, о, районы рынчындоны. Сӕдӕмӕ рдӕг та сӕ хӕдзӕртты сӕхи дзӕбӕх кӕнынц. Мӕнӕ Таймураз, Юрий цы ныхӕстӕ кӕны, фӕкъаддӕр сты, зӕгъгӕ, ӕмӕ та нын уый мыййаг цавӕрдӕр размӕ ахӕцӕн цӕф куы фӕкӕна ӕмӕ та иууылдӕр куы ацагайӕм ӕмӕ та нӕ низ дӕр куы нал урома ӕмӕ та нӕхиуыл дӕр куы фервӕссӕм ӕмӕ та ногӕй нӕхӕдӕг нӕхиуыл уыцы низ куы бафтауӕм, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нырма уыцы куыст хъуамӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ ахадгӕдӕрӕй цӕуа. Хӕдзӕртты бадыны тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ гыццыл хи хъахъхъӕныны тыххӕй. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мах адӕм сты тынг уӕндон ӕмӕ хъӕбатыр, цӕйфӕнды ныхмӕ дӕр. Истори афтӕ баззади. Истори афтӕ ба. О, фӕлӕ историн дӕр хабӕрттӕ дӕр зоны, уӕртӕ Дӕргъӕвсы цы нывтӕ уынӕм, уыдон нын уыдонӕй хуыздӕр дӕнцӕг ма нӕ цы хъӕуы. Таймураз, ӕмӕ цӕй мидӕг уыныс уыцы аххосаг, ахӕм стыр зӕрдӕ цӕмӕн стӕм? Науи дӕ иу гыццыл сраст кӕндзӕн, Юра, нырма республикӕйы мӕнӕ уырыссагау самоизоляци кӕй фӕхонынц, уый цыппӕрдӕсӕм число ма ну, нырма хъуамӕ нӕ хӕдзӕртты бадӕм, ныхас дӕр дзы нӕй. Мӕнӕн бӕргӕ куы зӕгъиккой, дӕ хӕдзар бад, фӕлӕ мӕ куысты хабӕрттӕй мӕнӕй никуыдӕй бадӕн мӕ хӕдзары. Нӕхи ныхӕстӕ нын куыд кӕны Таймураз? Бӕргӕ, бӕргӕ бадин нӕ хӕдзары, мӕ хицауадӕн дӕр ӕй фӕзӕгъын, зӕгъ, мӕнӕн дӕр скӕнут, фӕлӕ нӕй, фыццаг бонӕй абонмӕ мах кӕнӕм кусгӕ, нӕ куыст нӕ баурӕдтам, фӕлӕ о, стыр зӕрдӕ стӕм, ныхас дӕр дзы нӕй. Мӕнӕ уырыссагау дисциплинӕ чи уый та нӕм у тынг ныллӕг ӕвӕрд, тынг ныллӕг. Йӕ рабон дӕр мӕнӕ Маринӕимӕ куы рацӕйдзыстӕм, уӕддӕр кастӕн, Алагир дӕр кастӕн, мӕ цӕст уынаг у, мӕ алырдӕм ракӕс ба, машинӕ, адӕм, ну, тӕвд нӕ уыди. Тӕвд бон ма ацу мӕ дӕ хӕдзар сатӕг ссар мӕ сбад. Цы рацу-бацу кӕныс? Ам горӕтмӕ дӕр уже схӕццӕ стӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕддӕр кӕсынмӕ афтӕ. Уӕлдайдӕр Рацу-бац кӕнынц, уӕлдай сын нӕу. Уӕлдайдӕр сымахмӕ хохмӕ бацӕуӕнтӕ бирӕ ис. О, ныхас дӕр нӕй, мӕнӕ знон уӕм ӕрмӕг дӕр уыди, хуыцаубоны дзы сымах адӕм дӕр ма телеуынынадӕй дӕр дзы уыдис, йӕ Куырттаты комы уыдысты. Ну, йӕ цы хабӕртты тыххӕй. Адӕм цӕуы, нӕ цӕуы, цы кусӕг сты, не сты. Мӕ сӕ, ну, уӕ телеуынынад сӕ знон, знон сӕм бакастӕн ӕз, ӕвдыстой. Ну, цӕуынц, куыд цыдысты, ну, сӕхи хъахъхъӕниккой, мӕнӕ ома бирӕ рӕтты ӕмбырд кӕм у, уым гамхуд куы дариккой. Ну, ӕрмкъух кой мӕм нӕй, чидӕр афтӕ зӕгъы, ӕрмкъухтӕ хорз у дарын, иннӕ бирӕ йыл ӕмбырд кӕны цыдӕртӕ, цыдӕр ӕндӕр низтӕ, цыдӕр вирустӕ. Чи афтӕ зӕгъы, чи афтӕ, иууылдӕр ӕмхуызон не сты. Ома айдагъ мӕнӕ нӕхи Ирыстоны ахуыргонд адӕм нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы ахуыргонд адӕм дӕр. Мӕхӕдӕг сӕм фӕкӕсын, а чи афтӕ зӕгъы, чи афтӕ. Ну, гамхуд мӕнӕ йӕ бирӕ адӕм кӕм и, ахӕм рӕтты дарын хъӕуы. Ӕддейы мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, ӕз ӕй мӕхицӕй зӕгъын, ӕддейы мӕн афтӕ иунӕгӕй фӕ иу бон, ну, кӕд ныхас-ныхас къахы, нӕхицӕй рацӕйцыдтӕн мӕ фӕндагӕн иннӕ кӕрон уыдтӕн мӕ фӕндаг сӕрты мӕ мӕ сыхӕгтӕ Зӕгъ дӕ хъуыды. Мӕ сыхӕгтӕ мӕм дзурынц, гамхудтам цӕуылнӕ скодтам, мӕ сӕм дзурын ӕз дӕр. Зӕгъын, йӕ зо хъыгдарын нӕ, уӕдӕ сымах дӕр ма хъыгдарут. Мӕнӕ мӕхӕдӕг цӕуын куыстмӕ ӕмӕ ма хъыгдарут. Люда, нӕ режиссертӕ та зӕгъынц, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ кӕй хӕццӕ кӕны, уый, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хатдзӕгтӕ скӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Сымахӕн бузныг абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Зонӕм ӕй, алкӕй дӕр йӕ куыстӕй ратонӕм йӕ цавӕрдӕр хабӕрттӕй, ӕмӕ иугӕр уӕ фӕндаг махыл ракодтат, уӕд уын бузныг. Ӕмӕ та уӕм ногӕй сидӕм, ут къӕрцхъус ӕмӕ кӕрӕдзиуыл хъуыды кӕнут. Зын сахат рабӕрӕг вӕййы, чи кӕмӕ цы цӕстӕй кӕсы, чи кӕмӕн цы аргъ кӕны, уый. Ирон адӕмӕн кӕрӕдзиуыл аудын сӕ царды цалх у. Армыдзаг йеддӕмӕ не стӕм, зӕгъгӕ, ныхасӕй арӕхдӕр ницы хъусӕм. Ӕмӕ бӕргӕ ӕмбаргӕ дӕр ма куы кӕниккам. Уӕд нӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ кӕнид кӕрӕдзийы хъуынхъис тонынмӕ. Низ тӕригъӕд нӕ зоны, ӕмӕ дзы хи хъахъхъӕнын ахсджиаг хъуыддаг у. Йӕ тых иу чысыл фӕсаст, фӕлӕ уӕ уый ма фӕсайӕд. Мӕ иугӕр иудзинадыл дзурӕм, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, республикӕйы тугдӕттӕн станцӕйы цы хӕрзаудӕн акци цӕудзӕн, уый тыххӕй. Доноры ӕппӕтдунеон бон размӕ райсом ӕмӕ иннӕ бон ам раттӕн уыдзӕн туг, йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ кӕй хъӕуы, уыдоны номыл. Акци аразджытӕ сты нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ дохтыртӕ-бархионтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, 18 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм адӕймӕгтӕм. Уӕ хорзӕхӕй, йӕ фадат ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн амонынц, уыдон саккаг кӕнӕнт. Мах та уал уын зӕгъӕм хӕрзбон райсоммӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.